Pusing banget, Mak. Lah, kenapa emangnya? Sakit, udah 2 hari. Lah, udah periksa belum? Boro-boro belum. Lah, si Japriknya kemana emangnya? Emang kagak pulang-pulang, Mak. Kemana tahu dia. Asal pulang pagi mulu. Orang tengah hari bolong baru pulang. Lah, si Jabrik kebangetan temen punya laki ya. Perasaan lu kawin sama si Jabrik, muka lu bikin jelek bae. Yang kagak diurusin, Mak. Uang belanja ge 1.000 sehari. Ah, bodor dengan si Jabrik. Masih duit 1.000 zaman sekarang mau beli apa duit 1.000? Ah, udah. Eh, buset. Pada kejedok be, urusin gua lah. Bodoh temenanan. Itu, Lis. Lis, Apa? Lu gua denger kan kepala lu puyeng. Iya, Mak. Saya sakit udah 2 hari. Ngidam lu. Asik kalau lu ngidam, gua punya cucut. Lu girang banget nih, Bang. Punya engkong pengangguran, punya cucu, girang banget. Pengangguran juga yang penting ya. Eh, dasar terus 12 pol.